Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Ya, belun sira lovers, ida-ne'e mak informasaun husi ita-nia belun Joy Clau, ne'ebé mak sei kolabora hamutuk ho ita-nia belun Crimson, ne'ebé mak sei fó sai ba públiku sira-nia múzika parte daruak nian, kona-ba sira-nia múzika Ha'u Mak Sala. Iha ne'ebá, ita espera katak buat hotu-hotu sei la'o ho di'ak i ita-nia sosiedade mós bele simu ho entuziazmu. Di'ak, belun sira hotu, ita tama ba segmentu segundu, ita sei ko'alia kona-ba ita-nia kantadór ho naran Augusto Sarmento, ne'ebé maka nia sei fó sai mai ita planu saida mak nia sei kria iha futuru oin mai, i nia mós iha single primeiru ne'ebé mak nia fó sai ba públiku iha tinan 2018 nian ho títulu Imajina. Tan ne'e ha'u lakohi atu ko'alia barak liután, let's check it out. Haree ó-nia oin, kaer ó liman, no hakiak husu, ó di'ak ka lae. Mak sai ha'u-nia prioridade, wainhira ha'u loke matan iha dadeer. Além iha Joy Clau, iha mós foin-sa'e timoroan ida ne'ebé mak lakohi atu husik leet de'it talentu ne'ebé mak nia iha. Liuliu ho nia voice ne'ebé mak furak. Augusto Sarmento mai ho imajina katak, maske iha ibun tutun hateten kolega, maibé laran ne'e hakarak liu ida-ne'e. Tanba ne'e nia mai ho múzika ba dahuluk, Ha'u Hateke Ó hanesan belun di'ak ida, maibé ikus-ikus ne'e ha'u-nia laran hakarak liu fali. Saida loos mak akontese? Nia sempre hateten, ó mak sai ha'u-nia prioridade wainhira ha'u loke matan iha dadeer. Ha'u ne'ebé mak karik nunka bele atu sai realidade. Ha'u sei. Kona-ba hakerek múzika mak ha'u hahú iha, se la sala, hahú sériu ne'e iha 2018. Ne'e mak ha'u hahú hakerek múzika sériu. Ya, múzika ida-ne'e ne'e ha'u rasik mak prodús, ha'u husi hakerek, ha'u hakarak atu envolve másimu iha ha'u-nia múzika. Ha'u hakarak ha'u mak kontrola buat hotu-hotu, ha'u husi ninia, ha'u ninia arrangement, husi nia vídeo, buat hotu-hotu, lyrics ne'ebé tau, ha'u rasik mak hakarak hanesan tenke kontrola másimu iha ha'u-nia múzika ne'e. I tuir loloos ha'u haree ha'u-nia an ne'e, haree liu ba artista ne'ebé hakerek hanesan storytelling music. Maibé tanba ha'u tenke hadau audience, tanba antes ita hakarak atu hatudu loos ita-nia genre ne'ebé ke iha, ha'u hakarak hadau uluk ha'u-nia audience, tanba ne'e mak tuir ha'u-nia haree husi múzika sira ne'ebé ke ha'u hakerek, Imajina mak hanesan múzika ne'ebé ke fit liu wainhira ha'u release primeiru. I ha'u tanba razaun ha'u halo nia videoclip ne'e mós, ha'u haree iha indústria múzika Timor nian, múzika ne'ebé ke la ho videoclip ne'e ladún la'o ho di'ak duké ho videoclip. Tanba ha'u haree, ne'e mak sente hanesan audience ne'e hakarak liu atu interact, la'ós diretamente mós sira hakarak haree langsung ema ne'ebé kanta múzika ne'e ho movimentu ruma, duké sira haree langsung de'it imajen de'it mak múzika ne'e lian. Tanba ne'e mak ha'u deside atu halo mós vídeo ne'e. Loos duni sista, dala barak ema hateten ai-fuan wainhira monu sei la dook husi nia hun. Tanba ne'e Augusto Sarmento hanesan newcomer ida iha indústria múzika rai-laran, esplika ba sista katak talentu hananu no lian furak ne'ebé mak nia iha mai husi nia inan no aman. Ha'u bele dehan ha'u envolve an iha múzika ne'e dezde ha'u ki'ikoan kedas. Tanba ha'u husi ki'ikoan ha'u moris iha família ne'ebé ke pai mãe envolve an iha koru igreja. Tanba ne'e mak wainhira ami boot mai, ha'u, ha'u-nia maun, ha'u-nia biin sira. Wainhira ami boot mai karik tinan 7, tinan 8, pai mãe sempre enkoraja ami atu envolve an iha koru igreja. I no mós pai sempre enkoraja ami atu bele aprende tiha instrumentu múzika ruma, bele guitar, piano, drum, violin ou flauta, naran ne'ebé mak ami gosta. Pai sempre enkoraja ami atu nune'e at least ami hatene tiha be múzika instrumentu ida. To'o oras ne'e iha múzika haat ou lima mak nia prepara ona. Hein katak nia produtu sira-ne'e bele atrai fans foun sira husi nia, no mós bele kompete iha indústria múzika rai-laran. Tuir nia, budget kontinua sai nafatin difikuldade. Maske nune'e, iha challenge boot ida ba nia mak koko haree arrangement ho di'ak, atu nune'e labele hanesan ho múzika ne'ebé mak iha ona. Múzika ne'ebé ha'u ko'alia ona lubuk ida. Múzika ne'ebé ha'u hahú, ha'u record hotu ona karik haat ka lima ida. Maibé iha prosesu ne'ebé hakerek, iha lubuk ida. Ha'u-nia mehi mak ha'u koko hakarak atu la'o tinan ida-ne'e atu tinan oin atu koko sei la release álbum ida, ha'u hakarak atu halo tiha EP. Mas konforme mós tanba budget ne'ebé ke difikuldade. Ya, tanba ita hatene tiha ona indústria múzika ne'e, ha'u apresia tebes ba be joven sira ne'ebé ke hakarak tebes atu servisu maka'as, mezmu ke ita-nia indústria múzika Timor ne'e seidauk fó benefísiu maka'as liu mai ita, be sira koko atu buka sponsor, koko atu uza sira-nia ekipamentus ou buat ne'ebé de'it, fasilidade ne'ebé ke sira iha hodi hala'o múzika ne'ebé. Ha'u mós koko atu buka took dana ou buka took sponsor ruma, se kuandu bele, espera ke ha'u-nia mehi atu kria EP ou álbum ida-ne'e bele konsege sai realidade. Ha'u sente challenge ne'ebé ke ha'u hasoru durante kria múzika Imajina maka, tanba ha'u ema ne'ebé ke loke ha'u-nia an ba genre hotu-hotu, ha'u rona kuaze múzika hotu-hotu, tanba ha'u gosta atu loke ha'u-nia an atu ne'e, wainhira ita kria múzika karik, ita bele iha kriatividade uitoan, iha. Maibé ida, nia difikuldade liután loke an ba múzika barak-barak, ita ta'uk múzika ne'ebé ke ita halo hanesan tiha fali múzika ne'ebé ke iha tiha ona. Ida-ne'e mak challenge ne'ebé ke maka'as tebes ne'ebé, tanba ne'e mak ha'u hakarak atu halo kontrola másimu iha ha'u-nia múzika, atu nune'e ha'u koko haree iha arrangement sira-ne'e, iha instrumentu sira de'it mak ha'u halo input ba, ha'u hakarak koko atu nune'e labele hanesan múzika ne'ebé ke iha ona. Tanba dala barak ita koko hakarak atu uza de'it múzika seluk hanesan referénsia, maibé referénsia ne'e se kuandu ita uza maka'as tiha fali, múzika ne'ebé ke ita hakarak ne'e sai hanesan tiha fali múzika ne'ebé ke iha tiha ona. Ha'u haree ha'u-nia an katak ha'u bele kontinua nafatin kria múzika to'o bainhira de'it ha'u sei hakarak kria. Tanba ne'e ha'u hakarak fó korajen ba joven sira katak buka rasik ita-boot nia an sira, talentu saida mak ita-boot iha. La presiza múzika. Se kuandu ita-boot di'ak iha te'in, di'ak iha joga bola, di'ak iha pinta, di'ak iha make-up, ou di'ak iha saida de'it, koko atu dezenvolve ita-boot nia talentu ne'e. Tanba agora daudaun ita iha era teknolojia, iha ne'ebé ke fasilidades barak, resources barak ba ita. Buka iha internet, buka iha YouTube, haree tutorial sira-ne'e atu karik liután ita-nia talentu sira. Tanba to'o tempu ikus, buat ne'ebé la'ós, eskola importante, sin, eskola importante, maibé atu determina ita susesu ka lae ne'e, ita ida-idak privadu nia hakaas-an rasik. Se kuandu la signifika katak ó aprende siénsia naturais iha eskola, atu ida-ne'e mak sai benefísiu liu ona ba ó-nia futuru. Se kuandu ó iha talentu seluk ne'ebé ke ó bele uza hodi halo hetan ou sustenta ó-nia moris ou bele halo ó kontente liután, koko atu pursue ou koko atu duni talentu ne'e, dezenvolve liután atu nune'e bele rezulta moris ne'ebé ke di'ak ba ó. I ida tan mak ne'e lalika moe atu husu ajuda. Buat ida husu ajuda ne'e, ita na'ok mak moe, ou ita halo violénsia mak ita moe, maibé kuandu husu ajuda ba ema, liuliu ba ema sira ne'ebé ke esperiénsia liu ita, ou ema sira ne'ebé ke saida. Hanesan daudaun agora ha'u sempre ruma kontaktu, ha'u pernah kontaktu Kasogi, ha'u dehan husu nia dehan, oh, iha múzika indústria Timor nian ne'e oinsá, i Kasogi mós fó ninia opiniaun ba ha'u, ninia advice ba ha'u. Ne'ebé ha'u sente husu ajuda ba ema, sei ajuda liután ita, loke liután ita, atu bele dezenvolve liután talentu ne'ebé ke ita iha. Loos duni Agustu só na'ok mak moe, no halo krime mak moe. Maibé nu'udar joven ida, ha'u sei la moe wainhira hatudu no kadi nafatin ha'u-nia talentu. Só sista keta haluha fase liman beibeik ho sabaun, no mantein distansiamentu sosiál, wainhira halibur malu karik, keta haluha uza máskara. Atu nune'e bele prevene an husi moras aat sira ne'ebé mak da'et lalais. Só sista, don't go anywhere, ami sei mai fali hafoin pauza balu tuirmai.